W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z Księgi Przysłów. Kto bliźnim gardzi, ten grzeszy. Szczęśliwy, kto z biednym współczuje. Czyż ci, co knują zło, nie błądzą? Miłość i wierność dla tych, co mają dobre zamiary. Panie Boże, dziękujemy Ci za miniony tydzień, za każdy dzień, którym nas obdarowałeś. Dziękujemy, że jak zawsze byłeś przy nas, w dobrych i złych chwilach. Zawsze mogliśmy się do Ciebie zwrócić. Prosimy, Panie, błogosław nam wszystkim na kolejne dni nowego tygodnia. Pozwól, byśmy rozpoczęli go, pamiętając o wysłuchanych słowach Pisma Świętego. Naucz nas prawdziwie chrześcijańskiej miłości bliźniego, postawy pozbawionej uprzedzeń, pogardy, nietolerancji i zawiści. Otwórz nasze serca na słabszych i cierpiących, potrzebujących naszej pomocy. Pozwól, byśmy na co dzień potrafili okazywać innym jak najwięcej empatii, byśmy nie skupiali się za bardzo na sobie i sprawach doczesnych. Czuwaj nad nami i naszymi rodzinami. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!